Sia bapak, uda-uda, polisi, laki-laki. Kalau durako bini awak ka awak, berarti uda samo nan bino. Kalau elok bini awak ka awak, patuahnyo ka awak, berarti awak samo Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim. Jadi, kalau ado ibu-ibu ko, suami elok, awak pambangkang, berarti awak istri Nabi Nuh. Kalau ado suami pambangkang, suami tu gaek, tapi istrinyo elok, tetap patuh, istri sia? Firaun. Istri Firaun. Istri Firaun tu masuk surga. Istri Firaun masuk surga. Ma nan rancak, istri Nabi Nuh atau istri Firaun? Hah? Hah? Istri Firaun, hah? Istri Nuh. Jadi jan malawan lo ka laki awak ko lai. Karano jaheknyo laki awak, alun sajahek Firaun lai. Pada dia dah sakik. Deh, 100 lah agiah tiang madah, 200 lah agiah dah. Nanti disontiang mana? 100 lah agiah. 50 lah agiah, Bang. Ya, ayo, itu namonyo piariang. Kalau ado bini macam tu, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya Allah berselawat kepada Nabi, malaikat berselawat kepada Nabi. Mako, wahai orang-orang beriman, berselawatlah kepada Nabi. Kan sombong awak tu. Sontiang awak pado Allah, sontiang awak pado malaikat. Ya kan? Allah sajo basalawat ka Nabi. Malaikat sajo basalawat ka Nabi. Masa awak ndak basalawat ka Nabi? Nah, kalau disontiang awak pado Nabi kan? Ya, kan? Sontiang awak pado malaikat. Sontiang malaikat kan? Mako, kalau ado urang manyabuik sallallahu alaihi wasallam, kito baco, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali." Bapak, Ibu yang dimuliakan oleh Allah, beda Abu Bakar dulu jo nan kini, oke. Kalau dulu, mancaliak ka kordai, buliah ndak, Mak? Kordai parian, mancaliak ka kordai. Wah, tu, Mak, buliah dulu, cek, Mak. Ndak, kini ndak gitu, tak dulu. Dulu minum air teh tu payah. Soka mak awak habih dalam proses awak. Ini yang kita tahu. Ndak ado yang kita tahu je. Baru malin, malin lah tu tahu malin. Jadi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, beko suci Ustaz lagi, ya. Suci ya, seorang Ustaz. Yang ni nak ngaji. Kalau samo lo urang berprestasi je nak indak, kan cari dah juara. Indak, mana tahu ada tanian Ustaz gitu. Itulah tanian gitu. Oke, pokoknya gitu aja. Iya, kan? Iya, iya, iya. Cuci. Dah siap. Jadi ibu yang dimuliakan oleh Allah, tadi malin ko janji zuhur. Sudah zuhur, Ustaz. Dah. Ayolah. Ayo, zuhur kamari. Kiro siap zuhur di siko beda jo siap zuhur Sangka, nah. Siap zuhur siko ko sebelum asar. Ustaz, banyak dikokon, Ustaz. Hah? Banyak dikokon dulu. Ndak, nyo awak janji jo malin tu lah. Kalau jo etek-etek mau kuana, awak ndak tahu, kan? Iya, tu ko lambek kami di Kiro siap zuhur malin ko, adiak ko, sebelum asar. Iyo deh, samo yo nah. Pas agak cek uda, cek uda, kami usia sudah zuhur, Ustaz deh. Jo solat-solat zuhur ditukar lah, nak deh. Tapi alhamdulillah, ibu, ambo di doa. Ndak usah siap-siapan amplop, Lin. Lah, sadioan. Isinyo sajo. Kecek Nabi, ado caro gampang masuak sarugo. Apa caro? Caro gampang masuak? Demo dengan? Lain. Sado awak ko ingin sarugo. Kalau di dunia ko bialah, ibu bapak. Kurang-kurang lah di dunia ko dah. Ya nak? Kurang-kurang di dunia ko dah. Yang penting bisuak masuak sarugo. Ya laitani kuntu turaba. Ah, kecek urang kafir tu bisuak, sakutiko lah ka digosong masuak narako tu, ah, kecek. Ya laitani kuntu turaba. Tanah. Ancak ambo ko ndak jadi urang tu. Ancak ndak jadi? Ndak jadi. Tu jadi apo katuju? Ya laitani kuntu turaba. Jadi tanah. Bialah ambo jadi tanah sajo dulu. Jadi tanah. Tapi baa, awak lah terlanjur jadi urang. Betul tak? Kan ndak milih awak jadi urang. Ndak minta jadi urang dulu ka mak. Mak, lain ko ciek. Ado tu? Ndak. Ha. Kalau laki-laki dia tu minta jadi urang? Ndak kan? Awak lah jadi urang. Tapi katiko awak jadi urang, alhamdulillah. Bako alhamdulillah. Walaqad karramna bani Adam. Kami telah muliakan anak Adam. Awak ko lah dimuliakan dek Allah. Lah dimuliakan dek Allah. Beda jo nan lain. Jawi, wawau, kambiang, kan beda awak nak? Ado urang nan samo je nyo? Hah? Lain bagian? Lain bagian? Lain, lain. Ah, kecek Allah, "Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha." Sebagian manusia tu samo jo inyo. Kan kecek Allah, "Ba, kok samo?" "Lahum qulubun." Mereka punya hati, tapi tak bapakai. Perasaan tak bapakai. Kecek urang Minang, raso babawo naiak, pareso babawo turun. Pareso babawo turun. Nah, itu nan tak bapakai. "Wa lahum azanun la yasma'una biha." Talingo lah ado, tapi tak bapakai. Untuak mandonga sajo guno, untuak apo. "Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha." Mato lah ado, tapi tak bacaliak. Ha, ulaika kal an'am. Kal an'am. Mereka tu sama dengan, mereka tu sama dengan, sama dengan nan tadi tu, binatang ternak. Kalau kini mungkin ambo mohon maaf, nak gadih-gadih awak kadang samo lah jo wawau. Nak gadih-gadih awak tu, samo itu. Dia mancaliak ayam malin. Ndak. Anjiang batino yang suruh dia anjiang jantan. Oh, lain. Lain kan? Lain ado urang nan gadih kini yang suruh urang jantan. Tak tahu. Lain kan? Bondong-bondong. Orgen, tempat wisata. Ya, nak kan? Iyo, leh? Bondong-bondong. Ambo iko gagah ambo dah. Ya, iyolah. Ndak pernah pacaran. Hanyo pikir. Istri ambo di kelas, ambo di pokok. Tapi ambo ndak pernah pacaran. Mancaliak padusi takuik ambo. Tapi kok kini ingin manambah ambo. Ini, ya Allah, padusi. Tengah di atas, ya. Tugas ustaz kan ada. Nan lain. Ampek caro masuak sarugo. Kecek Nabi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kecek Nabi yang pertamo, afsyus salam. Sapo urang. Caro masuak sarugo yang pertamo, apo? Sapo urang. Sapo urang. Sapo urang tu apo artinyo? "Assalamualaikum." Kalau bahasa Arab. Kalau indak, "Daman." Apo tu? Nah, Dak, Deng tu. Sapo? Jadi, kalau ado ambo manyapo etek-etek, "Tek!" Ha, tu tando ambo ingin masuk surga. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah, urang nan zikir kepada Allah tu hatinyo tenang. Kalau hatinyo tenang, nyo ka nyapo. Ha, indak masuk surga illa biqalbin salim. Salim. Urang yang ka masuk surga tu urang yang hatinyo salim. Salim tu apo tu? Kalau ado anak bisuak lahia, nan laki-laki lagi Salim. Salim. Apo Salim tu? Salam. Ha, dia tu salam cek nama. Salam, Salim. Salim tu apo? Nyo dak punyo dendam ka urang. Dak punyo masalah tu. Indak punyo masalah tu. Kalau ado masalah, nyo salasaian capek. Yo dak? Kalau ado masalah, disalasaian capek. Kan awak-awak ado urang nan hobi banyak masalah. Kalau ndak masalah, nyo cari masalah, kan? Betul? Nah, hobi mancari masalah. Masalah ndak banyak, tapi awak hobi mancari masalah. Mako, urang nan sampik iduiknyo adolah malin, urang nan hobi bacakak ka ateh, cakak ka bawah. Cakak tetangga, cakak di saudara, cakak sepupu. Kecek Nabi, urang nan partamo nan mudah masuk Islam, nan mudah gampang masuk sarugo adolah urang yang panyapo, kalau dalam bahasa Arab, mudah mambaco assalamualaikum, assalamualaikum. Urang panyapo tu suah masuk sarugo. Ha, tu nan partamo. Nan kaduo, nan kaduo kecek Nabi, nan partamo afsus salam. Yang kaduo, wa at'imut ta'am. Agiah makan. Agiah urang makan. Nah, model etek-etek kini mah, mambawa makanan mah, wah, etek-etek gampang masuk sarugo. Amin. Nah, tu. Tapi baik. Ah, ini cak pakai. Urang yang gampang masuk sarugo tu, urang makan. Ya. Iya, ado, iya, ado rumah. Kadang urang paluang pahalo untuak urang rumah makan. Lah payah nyo mangaruak pitih nampak, lansuang tabuek. Pak, indak ado. Bara ado biaso. Nah, ya. Hati-hati siap tu. Nyo bawa nah siap tu tetangga. Barangkali bayi lah makan sesuatu, ya. Jadi, ibu, wa at'imut ta'am. Agiahlah urang makan. Mako urang-urang dulu, kalau ndak salah, etek-etek gitu, ya, niniak-niniak dulu masak padi, undang urang makan ka rumah, nak. Padi baru, ya, nak. Nah, kalau pai awak ka rumah etek-etek yang masak padi ko, ah, keceknyo, bawa padi baru sakecek, Ustaz. Tigo, wasilul arham. Wasilul arham tu apa artinya? Hubungan silaturahmi. Sambungkan silaturahim. Silaturahim tu hubungan darah nan partamo. Hubungan darah. Hubungan darah, hubungan badunsanak, tolong disambungkan. Terutama Idul Fitri ko, disambungkan hubungan darah. Jan diputus. Kalau diputus, masuk narako. Kalau manyambungkan masuk surga, kalau diputus, masuk narako. Kecek Nabi, "La yadkhulul jannah," indak ka masuk surga, qati'atur rahim, urang nan mamutus silaturahim, hubungan keluarga. Jan ka badunsanak jo kaum lai. Putuih sampai di siko. Nah, tu surah tu. Deh, tulang lai. Ha? Deh. Jan ka badunsanak jo urang lai. Putuih sampai di siko. Masuk narako tu. Ndak ka masuk surga. Sampai nyo hubungkan silaturahim. Ko kadang jo dunsanak ko payah lo nyambung silaturahim, nah, lagi. Ambo lai maraso. Awak elok, indak. Awak biasonyo mangecek ka inyo saembe, kini dikurangi sagayuang sajo. Ha. Indak juo elok mangecek sagayuang ko, dikurangi sagaleh sajo. Alah. Indak juo elok mangecek sagaleh ko. Iyo, elok, ya, nak? Kan. itu adalah selemah-lemah iman. Ya. Kalau dulu apak tek rajin manasihati nan padusi-padusi. Sudah tu, karano ndak mempan, berang-berang tu diam. Lagi cek urang, "Ustaz, urang bacaramah nak, kalau kawan tak sah." Mangko tu. Iyo. Tiap-tiap urang beriman nyo diuji dari Tuhan. Jangan ambo deh, Nabi Nuh. Nabi Nuh, bininyo, anak, durako kaduo. Iyo. Iyo kan? Ha. Jadi, kalau bapak, mudah-mudahan padusi, laki-laki, kalau durako bini awak ka awak, berarti dia samo Nabi Nuh. Hah? Kalau elok bini awak ka awak, patuahnyo ka awak, berarti awak samo Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim. Jadi, kalau ado ibu-ibu ko, suami elok, awak pambangkang, berarti awak istri Nabi Nuh. Kalau ado suami pambangkang, suami tu gaek, tapi istrinyo elok, tetap patuh, istri sia? Firaun. Istri Firaun. Istri Firaun tu masuk surga. Istri Firaun masuk surga. Ah, mano rancak, istri Nabi Nuh atau istri Firaun? Hah? Hah? Istri Firaun, ah? Istri Nabi Nuh, saudara. Ah, jadi jan malawan lo ka laki awak ko lai. Karano jaheknyo laki awak, alun sajahek Firaun lai. Mano jahek Firaun pado laki awak? Jahek Firaun. Yo nak, Firaun mambunuah urang, mambunuah nabi karajo. Ah, laki awak kan lain dulu, bunuah ayam sajo. Yo nak? Jadi, ibu yang dimuliakan oleh Allah, kalau suami awak jahek, awak lantas jahek, berarti suami awak jahek, awak barubah jadi jahek. 11, 10, 11. Lu selingkuh, gue balas. Itu sia tu? Istri sia tu? Istri Abu Lahab. Abu Lahab. Kalau istri Abu Lahab, jo Abu Lahab jo, ka ma tampeknyo? Narako. Ka dalam narako aja lo, tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Celaka Abu Lahab. Harato jo usahonyo ndak ado guno. Wa ma kasab. Sayasla naran dzata lahab. Nyo kan masuak sarugo yang manyala-nyala. Narako. Fi jidha, eh? Eh, bukan. Dzata lahab. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Istrinyo tukang kompor. Istrinyo tukang kompor. Lakinyo baka di narako dek Allah. Inyo tukang bawa kayu. Ha. Iya, iya. Fi jidha hablum min masad. Nyo bawa tali taruih. Disiap maagiah kayu taruih. Jadi, kalau ado suami awak jahek, sudah tu awak jahek lo, berarti suami awak Abu Lahab. Istri Abu Lahab. Awak istri Abu Lahab. Kalau ado suami awak batangka jo dunsanaknyo, tu kito agiah api, kito agiah minyak tanah. Ha, Mita namonyo. Minyak tanah. Mita. Ado namo Mita tu? Itu anak tigo yo ko. Yo, anak tigo. Jadi, kalau ado suami awak batangka jo adiak kakak, tu tibo Mita. Nah. Nah. Tambahnyo bacakak jo adiaknyo. Ah, berarti kito ko istri Abu Lahab. Abu Lahab. Barondong-rondong, pondok-pondok masuak narako. Ya, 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 ya. Waduh, duo urang, ni urang batangka, ni adiak kakak, tu soto dah semen stek. Berarti Abu Lahab dah semen. Amun iyo, eh. Ndak model itu doh, gitu. Iyo, tambah doh. Ndak. Ambo kalau istri ambo, mah model itu harus. Ambo istri ambo kalau nyo mangecek jo apaknyo, jo amaknyo, adiaknyo, jo kakaknyo, Jadi, hanyo urusan pitih, urusan apo, masalah tanah itu dan sebagainya, ambo dak ado masuak tu. Tuhan yang Taruih lah. Iyo, karano nyo dapek gadang dek awak. Iyo kan? Istri awak tu dapek gadang dek awak. Kadang bahaso inyo jo bahaso jo adiaknyo, ndak biaso awak mandanga. Cuman baginyo lah biaso. Beko nyorong-nyorong kan. Bako kasa urang ka inyo, ha? Baginyo ndak ado kasa bagi ngecek model tu. Nyo biaso-biaso sajo. Padiam sajo. Kalau soto lo awak, tu makonyo namo awak sumando kacang miang. Kacang miang. Nah. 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 Atau sumando kacang miang, cek. Nah, ni. Nah. Inyo digawi, inyo digawi. Gatal urang, ya. Nah. Ngacek sambiriang. Sumando kacang miang. Nah, padusi model tu lo. Kok ado suami awak ko nyo mangecek jo kakaknyo, jo adiaknyo, jo amaknyo, jo apanyo, mintak pitih amaknyo, mintak pitih apanyo, jan soto-soto. Karano inyo ko dapek godang dek awak, yo kan? Soto etek uni-uni manggodang laki ko. Ndak, dapek godang tu kan? Ah, jan soto-soto. Kok nyo agiah pitih amak, bialah. Karano amak deh, amak sajak anu nyo manganduang, sajak ketek. 9 bulan. 9 bulan nyo bawa tu. Sampai nyo godang, nyo agiah ka baju. Ah, awak dapek godang sanak urang tu. Kan iyo kan? Nan padusi model tu, nan padusi tu dapek godang tu dah. Mako, ndak talalu banyak urus rumah tangga istri tu. Tapi kalau anak-anak, jo anak-anak awak, iyo tu awak urus. Nah, itu nan mambuek keluarga awak ko jadi keluarga narako. Sado ka awak urus. Nan laki-laki ko sado ka diurus, nan padusi ko sado diurus. Nampak laki makin pitih ka amak, barada lagi dah. Santai. Banyak lagi, deh. Banyak lagi. Kok model tu barada lagi dah. Tapi, deh, 100 lagi tiap malam. 200 lagi dah. Nanti disontiang mana? Kalau 100 lagi. 50 lagi tu. Iyo, apo? Ah, tu namonyo piariang. Iyo, iyo, iyo. Kalau ado bini model tu, piariang. Ah, kecek Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pai ka rumah Ismail, anaknyo, di Makkah. Nabi Ibrahim kan dari Palestina, bajalan dari Palestina ka Makkah. Tibo di Makkah, ah, kecek Nabi Ibrahim, "Assalamualaikum." Buka pintu dek istri. "Mano Ismail?" "Nyo pai karajo, Yah." "Baiak, baa iduik kalian di siko?" kecek Ibrahim ka minantunyo nan padusi. "Eh, Yah, payah. Papa tu karajo maleh-maleh." Tu kecek Ibrahim, "Oh, iyo. Ka mano? Bilo nyo baliak?" "Ndak tahu." Kecek bini Ismail. "Ah, pasan ka inyo ciek deh. Papa pulang dulu, Pak pulang dulu," kecek Ibrahim. "Tolong ganti daun pintu ko bisuak deh." Sampai ka inyo. Oh, jadi, ya, pulang-pulang lah Ibrahim. Baliak Ismail. "Ado tamu tadi, Ma?" Kan mama, ya. Iyo, iyo. "Iyo dah. Sia tibo? Sia, eh?" "Ayah sinan." Ayah sinan. Oh. Tu baca pek ayah. Iyo, baik je, ya, Bin. Oke. Tu apo pasan ayah? Pasan ayah, tuka daun pintu ko. Oh, alhamdulillah, kecek Ismail. Itu pasan ayah ko, bisuak kau anta ka rumah amak kau lai. Apo pasannyo? Kau anta ka rumah amak kau lai. Amak kau lai. Artinyo? Carai. Carai. Ya, dipulangkan. Itu kias Nabi Ibrahim. Samo jo kias urang awak lah. Kalau kias urang awak lah. Ndak ado, ya? Ambil. Ya, nak? Jadi, hubungkan silaturahim. Kalau inyo ndak suko doh, awak se nan elok, ah, berarti batopok sabalah tangan. Bialah batopok sabalah tangan, awak bisa masuak sarugo. Awak bersabar. Bersabar. Caro bersabar apo? Iyo tu tadi, kan. Biasonyo awak mangecek ka inyo satiok ari, kurangi lai. Kurangi sakali saminggu lai. Kalau ndak elok sakali saminggu, kurangi sakali sabulan lai. Kalau ndak elok sakali sabulan ko, kurangi sakali satahun lai. Kalau ndak elok sakali satahun, mati lai. Ndak, maksudnyo, aniang lah. Sapo bilo paralu se. Bilo tarodong iduang awak, itu iduangnyo harus sapo. Ba Ustaz maaja ko, iyo model tu. Supayo nyo sadar. Kan, yo? Supayo nyo sadar. Kalau ka anaknyo, agiah tahu, yo. Ah, awak ko tu, bapak, ibu, ndak pandai mambuek kotak-kotak masalah. Awak taka jo amaknyo, babawa anaknyo. Itu ndak buliah. Tolong dijauhi. Ya. Oh, kakak, kakak. Dia kakak, oh. Tu ado anaknyo. Ado anak-anak, oh. Kamari nyo, eh. Ang buka, ah.